Cɛ gɔaa. Network dɛ. Tha̱a̱ŋ gua̱ni. Kɛ ɣöö thaban tämɛ la wɛŋä ŋa gua̱a̱ mi dɔ̱ŋ tɛ ti kɔ̱kiɛn ti latdä, but jɛn ɣöö mi ci thaak cop. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö banɛ rɔ̱dan dhil update kɛ ti kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy dhɔaaran. Kɛ nhiam, dee neri yɛn diaal, yɛn ɛ diaal kɔn ci ben. Ɛn kuɛ continuous mi share message dan. Mi nhiam, Nuɔ̱ri lɔcdun la tɛth. Kɛ ɣöö Kuoth cɛ yɛ ka̱m ti ken ɛ ka̱m nɛy ti kɔ̱kiɛn. Nuäär ɛ kɛl. Biɛ ŋa̱c ɣöö Nuäär power cɛ luny jɔw. Te mɛ puɔ̱nyni da̱ŋ ŋuan kɔn bi kɔn ruac thi̱n ciek min cä lar kä thi̱n. Go̱rɛ wä bi liep amäth. Mi nhiam, Puɔl Nam, ala general, chief of staff of South Sudan Dinka Defense Force. A wee ciɛ wut bia kulɛ ŋa̱c walɛ bä bi lar yɛ yɛn Nuääri. Kä jɛn image ja̱a̱ni diaal ni mɔ. Kɛ mɛ ci tuɔɔk kä jɛ. A kɛl mi go̱o̱rä wä banɛ bi ruac thi̱n ni mɔ. Tämɛ Riek Gai Kok. Yɛ Lɔw mi tɛk lɔa mi te gua̱a̱mɛ nɛmɛ go̱o̱rä wä bɛ share kä forum ni kun diaal. A bia liŋ a gɔaa. Riek Gai Kok tämɛ ja dee dhɔranä kɛ kɔn ti̱ni. Gɛrɛ kɔn ti köpɛ. Bɛ köpɛ bɛ da̱k rɛw. Bɛ Nyirol bɛ da̱k rɛw. Bä ben explain. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn, ɛ cäpɛ nan ci cäpɛ cieŋ, ci ja̱ŋ ɛ cäp. I̱ galä bɛ kuäni bɛ naŋ kä Wulaŋ. Kɛnɛ Nasir. Why mɛ kunɛ mɔ lɛ tuɔ go̱r wä banɛ bɛ lɛ rɔ̱dan. Min kula last diɛn kä ciɛ last. A kui̱ White Army. Nuɔri liɛŋ nɛmɛ. Ɛn a walɛ dɔ̱ŋ bä ben kɛ formula dee diɛn. Kɛ wä biɛ kulɛ ŋa̱c jäŋ. Cɛ understand wä Nuɔr, cɛ lar wä Nuɔr ɛ kɛl. Cɛ ŋa̱c wä Nuɔr power cɛ ben. Until ca ŋä remind. Ram mi kɛl kä yɛ mi la gɔaa mi kulɛ gɔaa wä guɛyɛ ti la lat ti. A wä Puɔl Nam. Mëë wɛ kä Nasir kä wɛ kä Wulaŋ. Jälɛ kɛ helicopter duŋ UN. Kɛ White Army. Ci Puɔl Nam understand ɛn tämɛ wä White Army derɛ riey nhial derɛ bä. Kɛ serious. Kɛ White Army cɛ riey campaign already. Min kuay la jiɔ yɛn Nuɔri. A wä Nuɔri kɛl mɛ. A jɛn kula power. A jɛn kula nyieny kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛ. Ken yɛn ɛ nɛn ɛ power. Mi la kuay la nyal a yɛ wä yɛn liɛŋ a jɛ wä Nuɔr. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi tɛ̈r kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛ power. Which is why jäŋ cɛ ŋa̱c wä power cɛ luny kä Nuɔr. Ɛ jɛn cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛ thol i̱ banɛ wä yiëë Nuɔr. Ko power i̱ luny jɔw kä Nuɔr. Ko UN. UN kɛnɛ helicopter, kɛnɛ riey nhial, kɛnɛ mɛ provide to war general. Ni a yɛn nɛy ti kɔn tekä South Sudan liɛŋɛ jɛ gua̱a̱n nɛmɛ question mi banɛ thi̱n i̱ UN. Kuɔ ɣän an tiël ci ram mi kɛl cɛ ŋä jɛ kä message kä yɛ. Yɛn Nuɔri min kulɛ gɔaa wee mi la lar jɛ Nuɔri kɛl ɔ gɔaa. Kuɔ kan nɛn ci ram mi kɛl cɛ ŋä wee remind, cɛ ŋä jiök a luk. Ji̱n ŋä yiëë gɔaa wee Puɔl Nam mëë wee kä ŋa̱t däŋ. A wee jälɛ riey UN cɛ jiök wee. Cɛ jiök okay. Ɛn bä luɔt a bä go̱r a mäth. Nɛnɛ thurä nɛmɛ. Nɛnɛ thurä nɛmɛ. Mɛ te jɔɔdɛ, ram mɛ te jɔɔdɛ rɛy riey nhial a kawai. Ɛn puɔl nam nɛmɛ cäŋ ɛ wek kɛ jɛ kä Nathir. Ram mi te jɔɔdɛ mi ciɛ zoom in. Kuɛ wä zoom in kä picture kɛ di kɔn. Ram mɔ kɛ way. Jɔɔdɛ nɛ. A jɛn cɛ kɛ kɛ nɔmɔ wër kä Facebook dee yɔ. Bi post nan bi ɛ gui. Ɛ kɛ way nɔmɔ kä teyɛ kɛ teyɛ. Mi mɔ teyɛ dee ni. Kɛ ɣöö bɛ dee dee. Bɛ bi jiö muk ruf. Kɛ ɣöö ɛ war general. Min kui̱ lɛ jakä wä bɛ jal kɛ helicopter duŋ UN lɛ ŋu. Kuɛ ci power nuɔrɛ yɛ ben. Kuɛ dualɛ ciɛ war general. Ɛ Dinka. Ɛ South Sudan Dinka Defense Force. Ɛ general duŋ Dinka. Kuɛ ni wee ɛ Dinka mi cɔl Abu Ciök. Cien power nuɔrɛ nɔ. Kuɛ ji̱n kuan la lar kɛ kä puɔ̱ny ni mi tuut liŋɛ gua̱a̱r ruac mi. Mi ku kɔn la lat ɛ ɣöö derɛ gua̱a̱r lo̱ŋ ɛ ɣöö cɛ gua̱a̱r lo̱ŋ ɛ ɣöö nuɔr tämɛ ca kɛl. Kuɛ canɛ lar ɣöö nuɔr ɛ kɛl. Ci ja̱ŋ i̱ dual. Kä min kulɛ gua̱a̱r kɛ jɛ ɣöö nuɔr ɛ kɛl. Duŋ mi ca car ɛ ga̱r kɔn ɛ di̱t mëëdan ɛ ɣöö nuɔr i̱ kɛl. Ci ga̱a̱c tut yɛ dee li̱w. Duŋ mi ca car ɛ nuɔr i̱ kɔn mëëdan ɛ ɣöö nuɔr ɛ kɛl. Ci wur mi cɔal i̱ Kɔaŋ Col cɛ dee li̱w dɔɔr ɛ kɛn ɛ prut. Duŋ South Sudan ɛ kɛn ɛ kɛ met. Duŋ mi ci ga̱r kɔn tëë wal mi ca car ɛ ɣöö nuɔr ɛ kɛl. Ci Paulina Matip cɛ dee li̱w ɛ kɛn ɛ resources duŋ South Sudan ɛ kɛn ɛ kɛ met. Duŋ mi ca car ɛ nuɔr kɔn tëë wal ɛ kɛl ɛ ɣöö nuɔr ɛ kɛl. Ci Kuany Lat Jɔɔr cɛ dee li̱w ɛ kɛn ɛ prut duŋ South Sudan kɛn ɛ kɛ met. Dit kɛ cu kuɛn one by one wec nuɔri. Ci kɔn ɛ nɛn kä puɔ̱ni ti kiɛn kɔn kua puɔ̱th ɛ kɛn ja̱ŋ. Ɛ ɣöö ci dhɔn nuɔri cɛ rɔ da̱a̱k. Ɛ blessing kä Dinka. Min kualɛ kac thi̱n löŋu. Min kualɛ kac thi̱n löŋu. A ɣöö nuɔ̱ɔ̱r ciɛ kɛl. Ciɛ jɛn cɛ kulɛ ŋɔ̱a̱ŋ ben wur jiäŋä. Bɛ ben nyuuri kä Nasir. A yäŋ mɛ yɛ wulɛ dual dual in jiääk. Ɛn chief of staff of Dinka Defense Force. Ko ɛn mi ca lɛl kä South Sudan, South Sudan something. Thilɛ mi tuɔk kɛ di̱i̱t kä South Sudan. Di̱i̱t na la walɛ thi̱n ɛ Dinka. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri go̱r ɛ ɣöö banɛ rɔ̱dan nyɔn i̱ wä raar. Banɛ yuk ɛn thiec. Kɔmɛ yuɔ̱ɔ̱k kɛ helicopter ɛmɔ. Ɛ war general. Ku ɣä ti̱t canɛ bi jiɛny thi̱n. Ɛn ta̱a̱ kɛ message ɛ walɛ ti lɔw nuäär. Kɛ yɛn gaat Bo̱o̱r Ciɛɛr. Cäŋɛ danɛ ca nɛ kɔn ca kä bör piny. Kɛ 2013. Kä Jubɛ. Min kuala kɛt kɛ di̱t ɛmɛ ramɛ. Mi wi̱i̱ lɔw wä gueer. Mi wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱r wä gueer. Mi bi lɔw nuɔ̱ɔ̱r bɛ yiëth kɛ yɛ. Ɛmɛ danɛ canɛ lɛl kɛ 2013. Ɛmɛ canɛ nyuɔ̱th wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Message ɛmɛ ciɛrɛ kä forum ni kɔn diaal. Ku mäni ɛ luaat te kui̱ kumɛ go̱o̱r wä bɛ liŋ ruac mɛ. Cäŋɛ dan. Mëë ca nɛ kɔn na piny in thousand. Cu gat Bo̱o̱r Ciɛɛr cuk respond. A cuɛl a wa jɛn nyön nanɛ mɛ cual Riek Machar mɛ wä kɔn pen a wä banɛ cop Bo̱o̱r. I mean, a wä banɛ cop kä Jubɛ. Walɛ mɛ ci ko̱r, mɛ ci ja̱ŋ ko̱r nyɔɔk declare. Cɛ go̱r wä bɛ tok kɛ lɔw kɛ wä bɛ lɔw bɛ kɛ da̱a̱k. Kɛ ɣöö bɛ Lɔw bɛ kɛ da̱a̱k cɛ ŋu lɛl. Cɛ wä ni ɣöö bɛ Riek Gai Kok cɛ i̱ bɛ nööŋ. But cɛ kulɛ kui̱ ɣöö kɔn Lɔw. Thilɛ ram mi cuŋ kɛɛl kɛ Riek Gai Kok. Ɣän ɛn tämɛ cɛ lɛ ni ŋa̱c ɣöö Riek Gai Kok cɛ rɔ gul dɔp ɣöö cɛ nööŋ mɛn tämɛ ca riɛk kä jɛ. Ɣän kuɛ käth in dɔ̱diɛn kuɛ nyɔk kueny tämɛ wur jäŋ kuɛ liŋ. Tämɛ kɔn ca tekɛ good information. Ɛn ɣöö ɛn walɛ mëë wä mëë ku wur cɔal i̱ Riek Gai Kok. Ɛ bɛ warɛgak gɔ̱r cäŋ mëë ya kulɛ kuɛth ɛ Kuoth Lɔɔkä kä Kuoth Nuäärä. I̱ woyɛ commissioner duŋ kööbɛ. Tämɛ Riek Gai Kok tɛ plan wä bi dhɔran bɛ da̱a̱k. Tämɛ go̱o̱r ni ɣöö kɛ nhiam bɛ cu kɔn lar i̱ ca woc bi ram ɛ bɛ cu lo̱k. Then bɛ kɔn ti mi dɔ̱diɛn bɛ introduce kä Walgak. Tämɛ cɛ kɔn ti ni da̱a̱ rɛw cɛ kɛ introduce already. Cɛ lar köpɛ ba da̱a̱ kä rɛw. One, bɛ duɔ̱ɔ̱k kɛ gar a IO kɛ jɛ language use kɛnɛ nɔ. Bɛ kɔn ti mi dɔ̱diɛn bɛ bi lɛp kä Walgak. Cɛ lar wä Nyirol kɛ ca Bol Makuëë ca juɔc raar kä Laŋken. Ba pul turuk. Ba jakä kɔn tin tämɛ. Ku ɣöö ba nöŋ dec kä Makal through Agulek. Ruac mɔ ja tuɔɔk nön tämɛ rɛy dhɔaran. Yɛ Lɔw liɛŋɛ jɛ gɔaa nɛmɛ. Kɛ 1990s. Mëë li̱w general ti cop kɛ wäl. Ti canɛ ni kɔn gaa Lɔɔkä. Ɛ kɛn ti ce̱tkɛ ti ben tämɛ. Kɛ all these years canɛ lar mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Cɛ rɔɔdɛ bi nyɔk. Mɛ kulɛ tekɛ wur di̱i̱t mɛ cɔal Gatwec Duel lɔ. Mɛ kulɛ te jɛ dɔɔr mɛn walɛ. A ɣöö lar jɛ ɣöö ɣän ŋuäni ɣöö dee li̱w dɔɔr. Ci ri kɔaŋ col. Ŋuäni ɣöö dee li̱w dɔɔr. Ci ri kɛ det yakä. Ŋuäni ɣöö dee li̱w dɔɔr. Ci ri kɛ gɛɛru. Why? Kɛ ɣöö ti ciek ɛ tëë kɔn ɛ i̱ kɔn tuɔɔk kɛ 90s. Carɛ dee nyɔ. Ɣän ɛn tämɛ Lɔw kuɛ liŋ. Cieŋɛ dan ɛ ca dɔ̱ma ca yɔr kä Nasir. Kuɔn nɛy diaal tëë lar kɛ jɛ ɣöö na wä ko̱o̱r. Ɛ ɣöö ŋäc nɛy ɛ ɣöö nɛmɛ bɛ ben run, bɛ ben dhɔrun run. Min kulɛ gɔaa lo̱ŋ ɛ ɣöö kɔn Nuääri diaal tämɛ canɛ lar ɛ ɣöö Nuäär kɛl. Kɛ ɣöö ram ɛ kɛl ɛ ba attack kä Nuääri mɔ cɛ kɔn diaal attack. Mi ji̱ ram mɔ min kualɛ lar ɣöö ciɛɛrɛ kä ro̱o̱m ni kɔn diaal kɛ ɣöö ba wä jiɛ kɛn ɛmɛn ti kɔn cɔal kɛ rɔ̱diɛn te kui̱ kumɛ. Ɛ jɛn ɣöö mi wee thuɔ̱k ɛ kɔ. Ɛn the so-called kumɛ mɛ ku yɛn lɛ lɛlɛ. Run bɛ lɔ ben ŋäc yɛ. Run bɛ lɔ ben ŋäc yɛ. Kuɛ la wee dhɔl. Ŋuɛ̈ni wec Nuääri. Ca lar wee bikɛ thuk walɛ. Min kualɛ lar yɛ Lɔw. Mi wiaa wä liep ni wee bɛ rɔɔdu jäl i̱ ben thok duëël. Ɛ ca gua̱n tɛɛr bi ma gua̱a̱th tɛth thi̱n ɔ. Ɣän kä ŋa̱c yɛ ɣöö general ti kɔn bi li̱w rɛy dhɔaaran walɛ. Bi kuɛ̈ni tëë kɔn ɛ li̱w. Kɛ 1990. Riek Gai Kok cɛ plan. Ɛ ɣöö dhɔran kɛ plan ɛ ca ka̱m kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ ɣöö dhɔran bɛ destroy. Ɛ jɛn ɛn tämɛ mɛ kuɛ kɔn ti ni tämɛ Gar Makuey Ɣöth ni Bol Makuey. Ɛ tämɛ ja nyuur ɛ pul turuk. Cäŋ ɛ ci kɛn dee ɣɔn ɛ ɣöö nɛ i̱ dee headquarter dee naŋ kä Waat. Ɛn i̱ cakɛ ɣöö remind ram ŋäc la Ŋundɛŋ. Ɛ ɣöö Waat mëë dan mëë ti Ŋundɛŋ tëëkä ni ɛ wi̱i̱ ni ɛ Ŋundɛŋ ca wee kä Waat. Kɛ ciök ɛ baŋ. La moc rɔɔdɛ kɛ Waat nɛn kɔn tëë wal tëë la laŋ ni Köl Yaŋ. Cikɛ wa̱a̱r tëë kɔn in la nɛn yɛn ɣä Jesus. Bɛ wä rɛy riakä wa̱a̱t kɛ wa̱a̱t cɔl jɛ ɛ gua̱a̱r lua̱ni. Wa̱a̱t cɔl jɛ ɛ gua̱a̱r lua̱ni. Mi ti thi̱n kä wa̱a̱t kɛ 1994. Wa̱a̱t cɛ cop cär ni America. Kuɛ ca lar ɛ Ŋundɛŋ i̱ wa̱a̱t i̱ gua̱a̱r lua̱ni. Mëë wä da̱a̱k ti tuɔɔk ɛ cieŋ kɛl. Cu wa̱a̱t luɔ̱c ni ti bä. Although ɛ jɛn headquarter duŋ lɔɔkä diaal. Gua̱a̱th tɛɛr yäk. Nɔmɔ. Ca Riek Gai Kok ca wä jiön ɔ. Ɛ jɛn ci yio̱w ben raar kɛ plan B. Ɛ wä kɔn ti̱ni lɔɔkä ba da̱a̱n ɣä. Ba Bol Makuei ba jakä wä ba moc ɣä kɔn ti. Rɛy Ciey Yɔl. Ala Pul Turuk. Ba Riek Gai Kok. Kɛnɛ plan ja̱a̱ni kɛ. Ca mistake ca lɛni nyɔni lel kɛn. Ca rɔ dɔp kɛ Galuk. A Pul Turuk ɛmɛ. Mɛ wa ba Bol Makuei. I̱ ba moc kɛ kɔn ti thi̱n ɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱ ba thi̱n. Riek Gai Kok. Yɛ dui̱r ɔ ciɛ thuɔ̱k ar gua̱a̱ len. Cɛ ku gɔaa. Biɛ kulɛ ŋa̱c wee Kuoth wec Nuääri tɛk kɛl ɔ kɔ. Cäŋ ɛ bikɛ ca̱pdu nɔmɔ mëë wee bi ti̱t bikɛ kulɛ ben implement. Ɛ ji̱n woc wur mi cɔal i̱ Puɔ̱u Nyaŋ. Ci ciötdu yiëë gɛr. Ci rɔɔdu cɔl a ri̱w. A nɔk. A diɛŋ. Ci kɔ jiök kɔ lɔw. Ciɛ ji̱ lɔaani muɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö kui̱ Kuoth wec lɔɔkä jaathin. Dhol nan cɔal i̱ Puɔ̱u Nyaŋ. Ɛ wur wec. Ɣän Galuk ɛ ram mi kɛl mi ciɛ witness. Ɛ ɣöö dhol nan duŋdɛ kuɛk rɔa. Malɛ tɛ ram ciɛ yɔt kä. Dhol nan duŋdɛ kuɛk rɔa. Ɣän kɛ ɣän tämɛ. Min ci ko̱r wec ɛ cɛ ŋa la kuäär. Bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Lɔw. Laŋken ɛmɛ. Nyirɔl ɛmɛ. Pul Turuk ɛmɛ ci larɛ. Ji̱ Riek Gai Kok liɛŋɛ jɛ yɛn nɛy ti kɔn te Bor. Ɛ liɛŋɛ jɛ ɛ gɔaa. Yɛn Lɔw ni kɔn te Bor kɛ Riek Gai Kok liɛŋɛ jɛ ɛ gɔaa ruac ɛmɛ. Dap kɛ ni nɛy thi̱n kɔn a Galukni. A wänɛ Riek Gai Kok. Kä Lɔw walɛ. Tin cuŋ kɛɛl kɛ Nuäär ti ca lar wä Nuäär ɛ kɛl. Dhɔr inan bapɛ ji̱ thilɛ raan. Mɛ ca Riek Gai Kok ciɛ ku ciepɛ. Ɛ cɛ ku ciep ni jɛn, ɛ cɛ ku ciep ni jɛn. I̱ bɛ kɛ a bal, i̱ bɛ kɛ da̱a̱m mi kek kɛnɛ lar. I̱ bɛ kɛ moc kɛ kɔn ti̱n da̱a̱r ɛ wä kɛ wee bɛ kɛ kulɛ da̱a̱k. Ɛ tämɛ liɛŋä jɛ ni ɛ ciöt wur mi di̱i̱t nan cual kɛ Maboth Dhɔl. Ɛ go̱r ɛ wä bɛ wä thäku. Rɛy lɔɔkä mi nan. Ɛ wä bɛ kään ɛ walɛ. Ɛ kɛn ja̱ŋ ben thi̱n ni kɛ 2013 to 14. Dhɔl lɔɔkä diaal thuk ɛ kɔr Maboth Dhɔl. Ɛ tämɛ Riek Gai Kok jal lät ɛ bumni. Kɛ ca̱a̱p kɛ ti kɔn ɛ liŋ kɔn kɛ. Ɔ kuëë liŋ gat Ko̱o̱diaŋ. Ko̱o̱diaŋ. Ɛ wur mi te ciöt rɛy lɔk mi nan. Cɛ na, cɛ Lɔw. Cɛ dap wuni. Cɛ Lɔw cɛ dap wuni. Ɛ ca bi cɔl ɛ Ko̱o̱diaŋ, ca dee mɛr cɔl i̱ a nɔk a diaŋ. Cɛ bi tuɔɔk. Kuɛ la wä pär wä ji̱n bä. Wec lɔɔkä mi nan ciɛ bi da̱a̱k. Cakɔ ca̱a̱p ku diaal a kɛ ŋäc. Biɛ cip kɛ wäär run kɛ cäŋ däär bi nɛy ŋäc. Biɛ cip kɛ wäär run bi nɛy ŋäc. Cä bi mɛ ci nööŋɛ bi laŋ ken biɛ dääk. Mëë kun ɛ la läri yɛ Lɔw. A wä wuni. Ko̱r mi ba bi tɛ̈rɛ i̱ gan ciɛ ko̱r. Ko̱r mi ba bi tɛ̈rɛ i̱ gan min ci ja̱ŋ a kulɛ plan. A jɛn tämɛ cia nɛn a tämɛ min cɛ ŋuaŋ i̱ cop kä Nasir. Cɛ dhɔr cɛ destroy. Cɛ kulɛ lɔ wee i̱ bɛ ben kɛ ɣet. I̱ tɛ kuän i̱ ben i̱ kuän ŋukä. Ciɛ yɛn ji̱ Nasir tɛ ruac mi cä la̱r yɛ pan. Cä jiök tiɛt i̱ ja̱ŋ. Ti ciɛ Kuoth bɛ ruac thokdan ɛ. Thil ram mi ciɛ la̱r ɛ pan. A wee tëë ja̱ŋ ti ca decide wee ba kuän ba nööŋ. Ɛn ɛmɛ ciɛ wee nan bɛ kulɛ wee bɛ yɛ kulɛ nyɔk nööŋ amäth, amäth, amäth. Run bɛ yɛ kulɛ bɛ cieŋ jiäk. Kuɛ ca lar bi na bi ruac kɛ thok ja̱a̱n mɛ Nasir. Ja̱ŋ te kɔn ko̱r kɛ yɛ. Kuɛ ja̱ŋ cɛ kuändɛ nööŋ. Kä wee mi dääk ɛn a kui̱ mi, kä wee mi lɛl tɔ diaal tɔ. Ciɛ go̱r kä wee bɛ kɔn wee diaal bɛ kɔn kɔŋkär. Liŋ jɛ gua̱a̱r ruac mɛ. Kɔn nhial duth ko̱o̱r kɛ ja̱ŋ. Ram mi jɛn ŋot ɛ kän. Ɛ jɛn ni mɛ cɛ ti thi̱n. One by one bɛ ji̱ cop. One by one bɛ ji̱ cop. Kuɛ la wee yɛn liɛŋɛ kɛ gua̱a̱r ti̱ti̱. Ruac yɛ cä la̱r yɛ, especially yɛn ji̱, yɛn gaat Ki̱i̱r. Na te ni gua̱thkiɛn tekɛ thi̱n. Ja̱ŋ cɛ decide wee bɛ kɔn displace. Bɛ dhɔran bɛ kulɛ bɛ dhɔran bɛ naŋ. A tämɛ jɛn ɔn, ram mi la te rɛy lɔɔkä ni, mi la di wee dɔ̱ŋ cɛ bi cop rɛy lɔɔkä ni. Jɛn ɔn a tämɛ jɛ cop ci ri ga̱a̱c cop ni kä wee bɛ dhɔran bɛ da̱a̱k. Kɔn mëë la ruac nani walä dee da̱a̱k, ŋu ka̱n da̱a̱k ni walä. Ku la wee based on what I know. Gaa Laŋkiɛn ca lar wee no. Ɣän yɛ ruac kä already. A ji̱ riek ga̱a̱c ku. Raan mɔ bi nööŋɔ. Ɛn direction bi ben kɛ jɛ mɔ. Ci lɔ wä lar wä bikɛ yiëë kɛ jɛ. Thilɛ Köpɛ mi da̱a̱kɛ. Thilɛ Laŋkiɛn mi da̱a̱kɛ. I̱ kɛ wä nɛnɛ i̱ bi ja̱a̱ŋ i̱ bi kul nööŋ rɛy lɔɔkä. Ciɛ yɛn dhɔl lɔɔkä diaal liɛŋɛ jɛ gɔaa mi ji̱n dhɔl lɔɔkä mi te kä Ethiopia. Ti kä Kenya. Ti kä Sudan. Ti gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. A jɛn cia liŋ plan ja̱a̱ni mɔ. Bi gua̱a̱th ben. Kä dhɔl ca lar cäŋ wä dhɔr ba defend. Kɔn nɛy ti te raar. Ŋa̱c jɛ tɛ dhol mi ci nɛ ruac pan. Cäŋ a cɔl, cäŋ a jiök a luk, gua̱l in. Mɛ kuɛl a lar ɛ bi na wä cäŋ ɛ. Kä kɔn mëëdan ɛ kun ɛ lɛ jiɛn cäŋ ɛ riet di̱t ca lar ɛ Gatduel. A wee kɔn a wee bi nɛ mi ci nɛ kulɛ jiɛn bi na loc jɔw wee bi na lɛn wä yiëë kärɔ. Gar nɛm bɛ jɛ lo̱ŋ ga̱rɛ. Cɛ jiök ɛ dämaar biɛ liŋ nɛmɛ. Nuɔ̱ɔ̱ri ti te kui̱ Salva Kiir ti kui̱ ja̱a̱ni ti. Mi kin kɔŋ nɛ kɔn ni. Thilɛ kɔn mal. Kan in di liŋ ni bä. A wee riek a jakä plan wee bɛ nɛm bɛ lɛl. Kuɔth dhɔl nuɔ̱ɔ̱ri ti ŋuan in te mi lo̱k a wä cieŋ ce̱tkɛ mi ca lar ɛ wur in di̱i̱t. Mëëdan ɛ lo̱o̱k wä rɛy lɔɔkä. Kuɛ lo̱o̱k wä bi lɔɔk rɔ̱diɛn wä ni kɛn kä rɔ̱diɛn. Lo̱o̱k ben rɛy Jinub. Ɛŋuäni wä bɛ rɔ tɔ̱ dɔɔr kuɔmi cɛ cop kä Nasɛr ɛnan. Cɛ cop kä Maiwut ɛnan dee gat Maiwut dee rɔ da̱a̱k. Dee wee wur di̱t mɛ wur di̱t nuɔ̱ɔ̱rä. Ca dee nä raan. Dee gat mac wut dee rɔ̱diɛn thuk ɛ kui̱ gat wec duel. Nɔmɔ jɛn ɛ lo̱o̱. Dee gat Nasir dee rɔ thuk ɛ kui̱ gat wec duel. Kɛ wur di̱t nan ɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ more than 60 years. Ca dee nyɔr raan ran. Ami ji̱l kɛ ciök ɛ da̱a̱ rɛw. Ɣän kuɛ liŋ, Gatkuɔth Diɛŋ. Ci dunan wä thi̱n. Cakɔ plan cakɔ ŋäc. Cakɔ plan cakɔ ŋäc. Cakɔ plan cakɔ ŋäc ɛ ɣöö ji̱n ci Bol Makuëë. Kä Laŋken kɛ ɣöö ca jiök gat lɔɔkä bi jiɛn ɛ lɔr. Cäŋ ëë dee käp dee ŋot. Ba ci gat lɔɔkä wee nöö. A nyuur. A nyuur. Kuɛ la wee ciɛ jɛn bi nɛy ruac ɔ. Ciɛ ja̱ŋ ɛnɔ bi nɛy ruac ɔ. Ɛn tämɛ mi ci kɛ nyɔn i̱ kueny. Ji̱ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱ i̱ bi dhɔl lɔɔkä mi naan i̱ bi ɛ da̱a̱. Ciɛ jɛn ji̱ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱ bi dhɔl lɔɔkä bi ɛ da̱a̱. Thilɛ ji̱ ciöt rɛy lɔɔkä ɛn tämɛ la̱r yɛ ji̱ gɔaa. Thilɛ ji̱ ciöt. Thil ram mi kui̱ ji̱ kä lɔw. Ɛ ja̱ŋ mi yiëë ka̱ŋ i̱ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱ tɛ ciöt rɛy lɔɔkä. Biɛ kulɛ ŋa̱cni ɛ kɛl ɛmɛ walɛ. Biɛ kulɛ ŋa̱c wee ji̱n thilɛ ji̱ ciöt rɛy lɔɔkä. Yɛ lɔw ni kɔn in te raar. Kä tin ŋɔak ku ben ti. Ca lar yɛ lɔw ni kɔn te kä United States. A jɛn duɔ̱ɔ̱r nɔmɔ ci ku ben. Mëë dan yɛ jiö cia rɔ dɔp. Cia rɔ dum moc ɛ kuäär. Garba yɛ cuil inan. Dhɔran ɛmɛ bɛ da̱k. Ku la ɣöö dhɔl ca lar kɛn ɣöö wal bikɛ li̱w kɛɛl. Kä dhɔl bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuääri. Dhɔl lɔkä unite kɛɛliw rɛy dhuaaran. Nɛy ti ca compromise. Kɛ ɣöö kɔn ɣä liɛŋɛ nɛmɛ gɔaa. Tɛ tha̱a̱ŋ nath yaŋä bi yɔt ɣä cieŋ i̱. Gat kuäär mi ca compromise. Ca luɔt ni ɣöö community yɛ jiääk. But kuäär mi ca compromise ciɛ mëë ci Riek Machar mëë yɛ kɔn päl pɛn. Wuni kuäär. Kuäär mi ca kuany ciɛ duŋ lɔɔrä. Mɛ ku kɔn la gakɛ Riek Machar cɛ dhɔran cɛ destroy ɛ liŋu ciɛ wä kuäär. A cäŋ ci kɔn a dee lar a walɛ Riek Machar ciɛ ɛn kɛ luk la lar a jɛ cɛ dee mi rɛ randɛ. No. Why? Kɛ ɣöö ca compromise. Ɛn nɔmɔ lot ni wee ci Nuääri diaal jiö. Mi ca kuäärun mi ca compromise yɛn ji̱ United States bɛ dhɔran kɛɛliw bɛ destroy. Nɛmɛ politic kä ja̱a̱ŋ. By all means bakɛ use kɛn. Mɛ ci ko̱r ku cup dhɔran ɛ walɛ. Wuni guɛy rɛydɛ gɔaa kä United States. Ko̱r yɛ cup dhɔran. Yɛ ga̱ cɛ decide. A ɣöö rɛy lɔɔkä ba kɔn ti̱ni da̱ŋ rɛw. Bi kɔn ti̱ni tha̱a̱ŋkiɛn bikɛ duɔ̱ɔ̱k ji̱ IO kɛ ko̱ jɛ language latdɛ. Ji̱ IO ŋukɛ. Ciɛ dhɔl lɔɔkä mi nanɛ. A dhɔr IO. Ca cɔl i̱ dhɔl lɔɔkä. Ɛŋa lar jɛ ɣöö i̱ rɛy lɔɔkä. I̱ rɛy IO. Ba ciɛ wee nan ya kulɛ ka̱m jɛ ja̱ŋ. Ko bi dhɔran bɛ destroy kɛ jɛ. Mi la la̱a̱diɛn yɛn Nuääri diaal yɛn ɛnɛmɛ. Gar kɔn yan duth ko̱r kɛ ja̱ŋ. Tämɛ dhɔl kɔn mɛ tɛɛr kɛ ko̱r mɛ ca lar kɛn bikɛ li̱w ɔ. Go̱r ɔ ca̱r mi gɔaa. Mɛ lar nɛy ɛ ɣöö Nuäärɛ kɛlɛ. Nɔmɔ guɛy rɛydɛ gɔaa. Mi gɔaa ɣöö dee Nuäärɛ kɛl. Ci mɛ canɛ lar kɛlɛ. A ci Nuäär power cɛ benɛ. Ma dhɔl go̱r ɣöö bikɛ ja̱l kɛɛl din. Car ni thi̱n nɔmɔ. Kɛ ɣöö mi ca order kɛ ɣöö kɔn in tämɛ. A ɣöö bi politician ni la wä ben min ma pi ba dhɔl kɔn mi nä run ba bikɛ wä kä position ni nɛmɛ cɛ rɔɔd bi nyɔk tuɔɔk nyɔk. Nɛmɛ banɛ gaŋ ni dhɔn Nuääri. A jɛn ɛ thiec yɛ question ɛ pan ŋi̱cɛ. Kä cä kɔn thiec cäŋ ni. A ɣöö kɔn tämɛ banɛ gaŋ ni dhɔn Nuääri. Banɛ sääm ni Nuääri. Wala banɛ sääm ni South Sudan. A kɔn yɛn nɛy ti kɔn go̱o̱r guic yɛn ɛ ɣöö dhɔn Nuääri yɛ te riek. Mäni ɛn dhɔl ti la dhɔl Nuääri diaal. Go̱o̱r ɣöö bikɛ ja̱l kɛɛl. Cik bi te kua̱r gööli. Cäŋ ɛ dan mëë cä ruac kɛ kɛ. Kɛn kua̱r wa ami diaal. Ni kä Bentiu. Cä jiɛ wee thilɛ pa̱nykiɛn thilɛ kɛ riɛk. Ca lar kɛn bi li̱w walɛ. Mi ci wee ruac Iran kä Mayɔm. Bɛ jiök kɔn dhɔl ba li̱w walɛ. Mi ci wee ruac Iran kä Panyijiɛr. Bɛ lar wee kɔn dhɔl ba li̱w walɛ. Mi ci wee ruac Iran kä Dɔk. Kä Lɛr. Rup kɔni. Kä Yöt. Bɛ lar wee ba li̱w walɛ. Gari, wec Nuääri. Ɛ Nuäär li̱w kɛɛl. Ɛ Nuäär a li̱w kɛɛl. Ɛ Nuäär ɛ kɛ ci li̱w gööli. Mi ci dhɔl ɛ lar wee walɛ. I̱ bikɛ li̱w. Ɛ Nuäär a li̱w ɛ kɛl. Kuäär nɔmɔ jɛn kula power. Nuäär a li̱w ɛ kɛl. Min kula jiɔ yɛ kä United States, kä Australia, kä Europe. Gat mat ɛ tet gun gua̱a̱k kɛl. Kä Canada. Mëë ci ji̱ Canada. Ala gurumi kɛl kä walaya kɛl. Mëë ca lar wee wanɛ kä parliament. Wanɛ kä embassy duŋ Uganda. Mëë cikɛ wä kä parliament duŋ Canada. Cɛ cɔt wɛp cɛ jɛ kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ wee di kɛ wee ca lar wee Nuäärɛ kɛl. Mëë cia wä kä Sweden, mëë cia wä kä London, mëë cia wä gua̱thni diaal cia wä raar. Ala gaat Nuääri. Cɛ cɔk wɛp cɛ jɛ kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Gat ci yun thi̱n ɔ. Mi ci dhɔl kɔn lar walɛ wee bikɛ li̱w. Kɛ ciöt Nuääri. Dhɔl bikɛ tekɛ wä leadership. Cikɛ bi lɛ guɛl, cakɛ bi la ba bä guɛl ɛ politician ni. Kuɔmɔ ba lar ɛ ka̱ŋ mɔ kanɛ. Ɛ jɛn bi na a pɛk ni kä Mayɔm. Mɔ ba lar ɛ dhɔl diaal. Ni kä ni ɛ cien tämɛ dhɔl tämɛ mɛ ti ruac thokdan tämɛ ka ko̱r ka gulɛk. Gar kä gat pan gat kä ro̱diɛn gar. Cie mëë pay gat cie nyɛ lieth. Kɛ ji̱ käny. Kɛ lɔw ti kɛl kɛɛl kula ben raan. Kɛ lɔw diaal dee ci ben kɛ. Cuɔ ko̱r tɛr kɛn kä ro̱diɛn without uniform. Without unified message. Without unified strategy, ma lɛ tɛr ram ci yɔt kä. Ka dhɔl kɛ jäl kɛɛl gaarɛ. So that bikɛ cu li̱w kɛɛl ko ca lar walɛ bikɛ li̱w kɛ cuɔ̱ŋ weri. Mi ji̱ ram mi dee nɛmɛ support. Kɛ duɔ̱p banɛ gui̱ni jɛ mɔ. Kä derɛ gɔaa. Mi ki̱ni Nuäärɛ kɛl mi ki̱ni ni jɔny. Wër kä Nuäärɛ kɛl. Wër kä group ni kiɛn tämɛ wër kä Facebook gɔr jɛ Nuäärɛ kɛl. Ca rɔ̱diɛn moc kɛ Facebook bä. Ku la wä gua̱a̱th lat kɛ nyinkiɛn thi̱n ciɛ kula jɛn gua̱a̱th nan. Tekɛ mäni bum ti buäk kɛn tämɛ. Tekɛ mäni bum kä US, kä Canada, kä Australia. Tekɛ wuni ti bum kä Europe, kä Kenya, kä Ethiopia, everywhere. Mi go̱o̱r wä bi Nuɔr bi la kɛɛl, banɛ dhɔl kɔn, banɛ kɛ jaak wä bikɛ li̱w kɛɛl. Jɔ̱ɔ̱nykɛ. Ti wec Nuɔri kɛn kɔn go̱o̱r wä bä la̱t yɛ. Nuɔr power yɛ luny jɔw. Ɛ jɛn mi ti jɔ̱ɔ̱r nin gua̱a̱r tuɔɔk ruac thi̱n. Wurɛ mɛ cuali Paul Nam. La South Sudan Dinka Defense Force chief. Mëë bɛ kɛ gulɛ jal kɛ helicopter duŋ UN. Gɛrɛ ni kawa̱a̱cni kɛ ɣöö dualɛ kɛ ja̱ŋkiɛn bɛ gulɛ nɛn dual ja̱a̱ni. Kɛ ni nɛy ti dee na ruac kɛn. I̱ bi nɛy na ruac, ba na ruac la duŋ wukɛ. I̱ yɛ kuäär dee ni mi käm ni wec. Kä gɛr kɛ yɛ kawa̱a̱c. Mi ki̱r yɛn ni nɛn thurɛ ni mɔ jɛnɛn. Ram mi te jɔɔdɛ mi ciɛ dhumin. Ɛ kawa̱a̱c. Ci ki̱r wec jɛn ku la ni. Mi dee chief of staff duŋ gov, duŋ kumɛ, duŋ wec. Dee wä gɛr kawa̱a̱cni. Kɛ ri UN that. Ciɛn dual ja̱a̱ni. Mi pay ben. Riek Gai Kok cɛ lar wä. Rɛy lɔkä bɛ moc ɛ kɔn tin ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bɛ ko̱r bɛ kulɛ nuŋ thi̱n. Te ri kɛn go̱o̱r wä bä la̱r yɛ walɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Power Nuɔ̱ɔ̱ri ɛ luny jɔw. Power Nuɔ̱ɔ̱ri wi̱c muɔ̱ɔ̱n jɛ dual kɛ jɛ. Kɛ ɣöö nɔ. Ɛ Nuɔ̱ɔ̱r a ku li̱w kɛɛl. Kɛ ɣöö nɔ ɛ Nuɔ̱ɔ̱r ɛ rɔɔdɛ kuɛ ka̱m raar rɛy ri kɛn ɛmɛ kɛɛl. Ram ɛ ci lɛl ɛ jal kɛ jalɛ. Ɛ dhɔlɛ kä ku li̱w kɛɛl. Ɛ White Army kä tekɛ wä leadership. Ba dhɔl Nuɔ̱ɔ̱ri ba depend again. Dhɔl Nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ bi depend a i̱ ɣöö. Dhɔl Nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ bi depend. Ram mi la wee i̱ tɛkɛ order mi ba kɔn wä yuɔr piny ni min ma pi. No. Dhɔl Nuɔ̱ɔ̱ri bi depend White Army. Mi tëë order ɛ tɛkɛ kɛ. Ɛn cä lar ɣöö bä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ wal. Ɛn cä bi̱i̱ni ɣöö woc. Mi ɛ politic dee wä thi̱n mi göörɛ. Mëë ci tɛ̈t jiö dhɔrun jam mac kɛ ni Makal. I̱ wuni cuɔ̱ŋ ni kɛɛl. Kɛ bi dhɔrun bɛ loc tetdädun. Mëë ca lo̱o̱k kɛnɛ ca lar ɣöö nɛnɛ ba wä jɔɔc ni ram mi nan ci Makal kulɛ naŋɛ. Cä bi̱i̱ni ɣöö lɔny piny.